О подоби и дїлу Мафтея Виная бешедовали Иван Гарди, предсидатель Дружтва Руснацох у Суботици, и Етела Єринкич спред локалней самоуправи. Присутних привитал и Микола Шанта спред Националного совиту Руснацох и Марко Марянушич, подпредсидатель Бунєвацкей матки, у чиїх просторийох и отримана културна манифестация Яр Мафтея Виная. Перши раз була 1998. року и то почала манифестация на инициятиву Дружтва за руски язик, литературу и културу. На їх инициятиву то почало, а уключело ше и Дружтво Руснацох у Суботици. Тераз у остатнїх рокох и як ше дружтво формирало и то, каждого року дружтво превжало орґанизацию на себе тей манифестациї. Програма мала два цалосци. На початку Ясмина Варґа Пеячки пречитала Винайову писню Косидба, а потим хлопска шпивацка ґрупа зоз Нового Саду виведла часц свойого репертоару на руским, сербским и словенским язику. Програма закончена зоз преподаваньом историчара Саши Сабадоша о рускей преси медзи двома шветовима войнами. Дружтво Руснацох у Суботици шлїдуюцого року будзе домашнє Националному швету Руснацох, та ше шицки наздаваю же потамаль будзе ришени и проблем просторийох того дружтва.